nupi ani sidi masak yamna fazai makhoi di mangan ba pamde boss ahal aduna amuk Kajik oiraba ama mongsong maraktagi tamthiba miyeng makutta yotsai ama paiduna amamba mafam aduda leiramba ahal adu thoragi matungda drug lalonba smuggler northeastern hill ranges ta top laba farmhouse amagi wari fajakraba singsang pareng ni singsang asigi ching manung amadi chingdol sangbanaba upalwa pal pumnamak Shuklaba umang wamang sing asigi manungda ariba farmhouse ama karahena achikpa mafamni karasu kaitharap tauraba amasung miyamna ngangnaba mafamni manang nakpada taba kunja singna nungdang hek takibaga mafam adubu akiba faunarami kungangdagi Makhoe Ahum Naha oiribi nupi macha ani Jona amasung Angkita Makhoe Aniga Loenana thongna faraba nupa macha ama maming Ahan mahakna asum fajakraba singdol sing adubu explore tauba chalusi haiduna Makhoe anibu hauduna laglami Makhoe Ahumgi oinadi nungairaba khongsat amani adumakpo kari thokadage haibadudi khanglamde mayam wari makha taminasi sukraba ching aduda asum lakpana singdol aduda leiba farmhouse ama yoksilagi Jonana sana na asumna hairami makhut ching aduda tinduna yengu aikhoina chatlise pura atopa sangsar amada chatpaga chap manare Angkita na mamit adu uishinduna atopa sangsar amada adumna haiganu nangna khalidi bud preki leifam mali si natra ahan na fagi tathoktuna karizuki ganu bud laklabasu aina Nakhoe anibu sungsoi shoyana ngakpigani asumna Makhoe Ahum noktuna karisu khaluba tawdana leirami nakal amaromdadi ahal kajik oiraba ama mongsong maraktagi tamthiba miyeng makutta yotsai ama paiduna smuggler aniga loenana chiron taunarami ahal aduna makhon khara taplakna ngasigi nungdang asina Makhoe Ahum sibu sing asina makhoibu sungsoi shoyana lauragani drug lalonba smuggler amana adubu boss nupi ani sidi masak yamna fazai makhoi di mangan ba pamde boss ahal aduna amuk nakhoina pamataw kanasu lemna thaba yade Makhoe Ahumgi matungda mami ama inarakli haiba makhoina karisu khangba tawramde Makhoe Ahum farmhouse adugi manungda hek sangbaga thongnau sing adu londuna leirami thong adudi khara komlap tawi Angkita na khara pakhatna mafam asi aidi pamde karino ama tawi haiba Jona mahakdi khara kidaba saduna karisu khalunu masidi yum manung ase ubak amasung nungsing ngaktani waridum linasi mafam sida kanade ahana chumi Jona nungdang sidi nungai dauri kanade manungda sangsi farmhouse adugi manungda leiramba potchai sing yamna moselaba upu kangthol sing yum ado mirang mahum ngakta sajinduna leirami Jona na ariba family photo adu yenglami photo aduda traditional dress set pa photo amasung photo adugi mamai adu teithokhtuna Jona na munna yenglami thaina leiramba family amagi photo amani Jona na tapna Makhoe Ahum yengnaduna khanghaudana khongna chatpagi makhol yum adugi mataktagi makhol ama targi thong adusu tapna hangdorakpagum Makhoe tuminna leirami Angkita na kajitang lauduna karano mafam duda leiriba amamba mafam aduda leiramba ahal adu thoragi matungda drug lalonba smuggler nupa anisu yauragi Makhoina yengliba mamitsing adu kibani ahal aduna welcome my little birds Nakhoe aranba uchek konda sanglakle anisuba smuggler aduna khara karemnana boss masigi nupi sing sidi mamal khara wanglani ado Makhoe singse yonthoktringaida aikhoi hana khara sarak ta hosi Angkita na yamna kina Jonagi makhut adubu paiduna hairagi aikhoi bu thadokpiyo karino Nakhoe bu kari miyeng no khoida yengbiriba ahana thona laina hairagi karigumba Makhoe anibu hek shokpada aina nangbu hatkani I will kill you ahanga kanna funaragi Makhoe aniduna ahanbu futharami Jona amasung Angkita kanna lauragi numit adugi nungdang ado yamna sangba nungdang amagum Makhoe Ahumgi kasum sanga pangkhak oikre ahan aduga drug smuggler sing aduna Makhoe Ahumbu koishinduna kaisalna machinjak charagi haibagum Makhoe Ahumna ngaiduna leirami ahal aduna non tharaktuna hairagi nangna launingba laurasu
kananasu tabigadaba leite shukraba umang amadi ching asina nangi khonjel adubu yosinkhigani Jona matamduda kaptuna leirami khara masa ngakthokhtuna kaidongnungda nakhoina khoibu maithiba piba ngamloi smuggler amana Ankitabu faduna Ankitagi masada nalagi mahakna nupa adugi pambomda kanna chigi nupa dasu kanna lawi Jonana lantern adu langsilagi mai hauna chai farmhouse manung aduda thoga ningdaba thokdok thoragi Ankitana kanna lauduna ahan chelase ahan gi makok ado I thokna makhut ado nathoi smuggler ama kinna mamaida thijinle leimaida tarami smuggler ama Makhoe Ahum kanna funarami patraba Makhoe Ahum aduna amuk khudum sankhiduna nupi anidubu amuk hanna fajinki ahan leimaida taaduna leirami adubu mahak kanna hogatnaba honajai anisuba smuggler aduna noktuna ha nupa masa nangna fana kanna honaduna su Makhoe bu kanma ngamloi kanade nangi thawna kayamuk leige haibadu akhoina yengba tai ahan leimaida taaduna leiriba ahan machindagi I othoktuna ya mahakna sumna hairage ai sikhiba yai adubu kananasu sokhanba ngamloi Makhoe anibu Makhoe anigi damakta ai ichau chauna leiri khango Nakhoe ahumak ai khuta ngasidi loiba tare patraba Makhoe Ahum adusu khanglamde kari amuk tholakani haiba Ankitana atek pachai ama paiduna smuggler amagi kaplapta kalage leimaida turagi Jonana anisuba smuggler da nung ama thomlagi amadi glass akaiba sing langsilagi matang aduda ahan hogolagi kanna lauduna ahal adubu attack tawi handakti akanba mongda farmhouse manungduda law khongduna ihing na hing saba makai khatnarami ahal aduna lauduna nupa macha nang mafam sida siba tare ahal adubu khango ahal adubu tungda kanna illi nati shigadoribadi nahakne nangi taranni khango mamai thangda ahal adubu leimaida inthurami tanja aduda kunja sing mafam aduda lakpagi makol taragi makhutta maira amadi thang ten paiduna mafam adu tamna changsilagi manak nakna leiba khulgi kunja singni khul adugi ahal oiraba ahal amana mafam asibu miyamna kineriba sidi nahakna crime tawduna mafam asibu miyamda kihenba natra pumnamak ngasigi nungdang asina loirasanu kunja sing aduna fatraba ahal amadi drug lalonba smuggler ani Makhoe Ahum adubu question duna thamlami ngayak leirabagi matungda manang nakpa police station dagi police yausilaktuna Makhoe Ahum bu phaki Ankita amadi Jona kapna Makhoe ani konei aikhoi hingdi hingle Jona na amuk ahan nangna aikhoi bu kanbire nangi thawnabu hainingai leitana thagali kara nokfek tawduna aikhoi ahumak amana amabu mating tawnaduna aikhoi kudong thiba adudagi kankhibani numit adudagi farmhouse adugi akiba amadi manak nakpada leiba mioi singna akiba adu kokre patraba sing aduna Makhoe gi aronba losinaba honabada farmhouse adubu akiba mafam ama oihalambani haiba mayam khangki mayam pumnamak wari asi matang asida losinjari aihakna lijariba wari asi kanagumba amataga mari leinajade kanagumba amagi thamoi kainaba amadi shoknaba lijakhiba warisu nachade wari asibu nungai natraga nungaite like comment share amadi hype tawbiramo matamgi oiba nungai raba wari sing puduna lakjage subscribe tawdaba sing subscribe tawsinbiramo mathang amuk thengnarasi thank you everyone yaifare